أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك رب. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀан. Хастам бу АллахӀан, вай хаста а во и, Цуьнга гечдар а доьху. Цуьнца вешан догӀмийн вонех а, ечу вочу Ӏамалех а ларло вай. АллахӀа Ша нисвинарг нисвелла ву, ткъа Цо тиллийнарг нисва, цхьа а карор вац хьуна. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ас иштта тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а, цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, цуьнан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ къа бакъдина дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме а ду-кх вайна. Цул тӀаьхьа суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, дуьло, хӀара бутт чекхболуш, вай дуьйцур ду нахах уггаре а деза долчу адамах лаьцна, уггаре а ларамечу адаман башхаллех лаьцна а, вай пайхамарх Мухьаммадах лаьцна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлийла цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа цхьацца башхаллашца къастийна и, цхьацца караматаш а делла цунна, цул хьалха кхин цхьанне а пайхамарна Ша делла доцу. Дала вай пайхамарна Ша ларам барца, цуьнан умматана а бина Цо ларам, дуьненахь а, эхартахь а. Пайхамаран умматан эхартахь хин йолчу башхаллех ю АллахӀа, сийлахь веза ву и, оцу умматан Шен а, оцу умматан элчан а сий деш, Ша къастийна йолу, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай элчанна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа цу умматан совгӀат деш, цунах 70 000 адам цхьа а барт-хаттам а боцуш, я цхьа а Ӏазап а хир доцуш, ялсамани чу дохуьйтург хилар. 70 000 адам ялсамани чу гӀур ду, цхьа а барт-хаттам а боцуш, я цхьа а Ӏазап а ца хьоьгуш. Иза а ю хьуна вай пайхамар башхаллех цхьа башхалла а, АллахӀа Шен элчан умматан дина сий а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Сахьихь жайнахь деана Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис, цо элира, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Сан умматера 70 000 адам ялсамане гӀур ду, шайга цхьа а хьесап а ца доьхуш, я Ӏазап а ца хьоьгуш». ТӀаккха асхьабаш бийца бехира уьш шайна юкъахь, цхьа а барт-хаттам а боцуш, я Ӏазап а ца хьоьгуш, цхьа а Ӏазап а хир доцуш, ялсамане гӀур бу, шайга цхьа а хьесап а ца доьхуш, ялсамане гӀур бу, бохуш. Иза а ду шуна пайхамаран ларам беш, цуьнан сий ойбуш, цунна дина совгӀат. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Муьлш бу уьш? Пайхамар элира: уьш кхечуьнга шайна рукъа еш еша ца олурш а, харц билгалонех ца тешарш а, берриг а болх шайн Далла тӀе буьллуш берш а бу аьлла. Пайхамар элира, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Суна гайтина тӀехволуш цхьа пайхамар. Шеца цхьа стаг бен воцуш, тӀехволуш кхин цхьа пайхамар а, шеца цхьа а адам а доцуш. Цхьа пайхамар хир ву, шеца цхьа адам я ши адам бен доцуш. Цул тӀаьхьа цхьа боккха Ӏаьржа бода гира суна. Ас элира: „Сан уммат хир ду и“. АллахӀа, сийлахь веза ву и, элира: „ХӀан-хӀа, иза Мусан уммат ду“. Мусана а, вай пайхамарна а салават-салам хуьлда. Юха соьга элира: „ХӀай Мухьаммад, дӀахьажаде хьайн бӀаьрса“. ТӀаккха суна цхьа Ӏаьржа бода гира, ана йиста дӀа а къовлуш. ТӀаккха элира соьга: „ХӀай Мухьаммад, и ду хьуна хьан уммат“. Цаьрца ду хьуна 70 000 адам, цхьа а барт-хаттам а боцуш, я шайна цхьа а Ӏазап а хир доцуш, ялсамани чу гӀон долу аьлла. Я АллахӀ! Ма доккха хӀума ду и! АллахӀан кхолламех уггаре дика долу адаман бина ларам бу шуна иза. 70 000 барт-хаттам боцуш ялсамане вохуьйтур ма ву. Пайхамар шен асхьабашца къамел деш Ӏаш волуш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, шен асхьабашка элира аьлла деана кхечу хьадисехь: «Сан Дала суна чӀагӀо йина, сан умматера 70 000 адам ялсамане дохуьйтур ду аьлла, цхьа а хьесап а ца доьхуш, я царна Ӏазап а ца луш». ТӀаккха ас кхин а сов дийхира. Кхин а тӀетохахьара аьлла дийхира ас. Кхин а сов бахийтар дийхира ас. Деле уьш кхин а сов хилийтар дийхира ас. Уьш кхин а алсам хилийтар дийхира ас сайн Деле. ТӀаккха Дала вай пайхамаре элира: «Цу хӀора эзарца кхин 70 000 а хир ву хьуна», аьлла. Я АллахӀ! Сан умматера 70 000 адам барт-хаттам а, я цхьа а Ӏазап а ца хьоьгуш, ялсамане гӀур ду. Цу хӀора цхьана эзарца кхин 70 000 а гӀур ву, бах пайхамар. Ӏуккаша ибн Михьсан цӀе йолу цхьа асхьаб кхечу асхьабашца хиъна Ӏаш вара. АллахӀан элчано олуш хезча: «Сан умматера 70 000 адам барт-хаттам а, я цхьа а Ӏазап а ца хьоьгуш, ялсамане гӀур ду», аьлла, оцу меттехь Ӏуккаша само йира. Элира цо: «ХӀай АллахӀан элча, дехахьа АллахӀе со царах вар». Элчано элира: «Хьо царах ву хьуна». ТӀаккха хьалагӀаьттина кхечу стага а элира: «ХӀай АллахӀан элча, дехахьа АллахӀе со а царах хилийта», алий. ТӀаккха элчано элира: «Ӏуккаша хьалхавели хьоьлла а». Ӏуккашан кхечи и даржа. Ӏуккаша даьккхи и даржа. Ша кху лаьтта тӀехула лелаш а волуш, хаьара цунна, барт-хаттам а боцуш, я Ӏазап а хьоьгур доцуш, ша ялсамане гӀур вуй. Я АллахӀ! Ма ирс долуш ву-кх хьо, Ӏуккаша! АллахӀ реза хуьлда хьуна, Ӏуккаша, иштта кхин мел болу пайхамаран асхьабашна а. Мила ву тешна, шена и дозалла, и даржа хир ду аьлла? Ткъа Ӏуккаша-м гӀур ву цу ялсамане, шега хьесап а ца доьхуш, я Ӏазап а ца хьоьгуш. АллахӀа совгӀат дина вай пайхамаран, цуьнан сий деш, ларам беш, цуьнан умматера 70 000 адам ялсамане дахийтарца. Цул тӀаьхьа цу хӀора эзарца а кхин 70 000 а вохуьйтур ву аьлла. Юха а элира пайхамар: «Сайн Деле кхин а сов дийхира ас». ТӀаккха АллахӀа кхин кхо кана а тӀе а тоьхна, ялсамани чу бохуьйтур бу уьш. Сан Делан канех кхо кана нах АллахӀа ялсамани чу бохуьйтур бу. Иза а вай пайхамаре болчу ларамна а, Дала хӀокху умматан сий дарна а ду шуна. ХӀай хьомечу пайхамаран уммат! ХӀай Дала хаьржинчун уммат! ХӀай Дала къастийначун уммат! ХӀай нийса некъ вайна гайтинчун уммат! Схьадуьйлийша вай Делан шарӀе а, вай пайхамаран суннате а. Схьадуьйлийша вайна нийса некъ гайтинчун суннате. Схьадилойша цу пайхамаран гӀиллакхе. Вай бохург юха а тоьхна, вай бохург юха а тоьхна, кху дуьненах сел суьтар тийса а ца луш, берриг а къинхьегам цуьнан дуьхьа а ца беш, даимна а лаьттана долу эхарт даккха къахьеги вай. Ткъа эхартара дахар тоьлуш а, гуттар хир долуш а ма ду, ткъа эхартара дахар тоьлуш а, гуттар хир долуш а ду, ма боху Дала. Эхартара дахар гӀолехь ма ду вайна, валлахӀи, нагахь санна вайна хаахь. АллахӀа Ша къастийна волчу пайхамаран умматан совгӀат дина 70 эзарца. Хаттар кхоллало тӀаккха: хӀокху вай дехачу заманара цхьа а хила йиш юй те цу 70 эзар юкъахь аьлла? ХӀунда яц ткъа? ХӀунда яц царах хила йиш? Хьомечу пайхамаран умматера хайр къематде тӀекхаччалц лаьттар долуш ма ду. Я АллахӀ, Хьайн пайхамарца цхьаьна тохалахь тхо. Цу 70 эзарх делахь тхо. Ткъа нагахь санна тхайн Ӏамалца цу дарже тхо ца кхачахь, тӀаккха тхан Дела, Хьайн къинхетамца а, Хьайн пайхамаран шапаӀатца а кхачадехьа тхо цу дарже. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ткъа нагахь санна, ва тхан Дела, Айхьа цу хьалхарчу 70 эзарна юкъахь тхо хуьлуьйтур дацахь, царна тӀетоьхначаьрца мукъане а хилийтахь тхо. Цул совнах пайхамар бах, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: сан умматера 70 эзар адам ялсамани чу гӀур ма ду, барт-хаттам а я Ӏазап а доцуш, вовшийн куьйгаш а лаьцна. Царах уггар хьалхарниг цу ялсамани чу гӀур ма вац, уггар тӀаьххьарниг цу чу вахана валлалц. Ма доккха хӀума ду-кх и, дуй? 70 эзар адам вовшийн куьйгаш а лаьцна, вовшех а тасабелла, берриге цхьанне ялсамани чу гӀур бу. Цу хӀора эзарца кхин 70 эзар а хир ву. Уьш а вовшех таса а белла, ялсамани чу гӀур бу, вовшийн куьйгаш а лаьцна. Царах уггар хьалхарниг, уггар тӀаьххьарниг чу вахана валлалц чу гӀур а ма вац цу ялсамане. Я АллахӀ, делахь тхо царах. Царах тхо ца хилахь а, Айхьа Хьайн канашца тӀетоьхначарах мукъане а делахь тхо, тхан Дела. ТӀаккха АллахӀа кхин кхо кана а тӀетуьйхира, элира элчано: хӀорш а ялсамане гӀур бу, хӀорш а ялсамане гӀур бу, хӀорш а ялсамане гӀур бу, аьлла. Делан къинхетам тоьла вайна, вай ечу Ӏамалел а. Хаалахь, хӀай Делан лай, цхьа а адам цу ялсамани чу еккъа шен Ӏамалца гӀур доций. Еккъа ша йина Ӏамалца ялсамани чу цхьа а гӀур воций. Асхьабаша хаьттича: «Хьо а гӀур вац, хӀай АллахӀан элча?» – аьлла. Цо элира: «Со а гӀур вац, АллахӀа шен къинхетам а, комаьршо а соьх йичий бен». Я АллахӀ, хьан къинхетаме дог доху оха. Я АллахӀ, хӀокху беркатечу беттан тӀаьххьара деношкахь къинхетам бар доьху хьоьга. Хьайн Ӏазапах лардар доьху оха. Хьан сийлахьчу цӀарца доьху хьоьга. АллахӀ Дела хьо хиларца доьху ас. Тхо а, тхан дай а, тхан наной а, тхан вежарий а, иштта кхиболу бусалба нах а, барт-хаттар я Ӏазап хир доцуш, ялсамани чу гӀон долчарах дар. Царах тхо хир дацахь, айхьа канашкахь дохуьйтур ду аьллачарах делахь тхо. Тхаьш дика а долуш, кхечарна дика дечарах делахь тхо. ХӀара бутт тхоьгара къобал а беш, чекх а балийталахь, хӀай тхан Дела. Я АллахӀ, дог доьхна а, дагахь балламца а ма дерзийталахь тхо хьайга юха. Хьайга дерзар хьайн шарӀах а, пайхамаран суннатах тасаделла а долуш хилийталахь тхан. Хьайна гергахь ларам а болуш, айхьа дика дина а долуш, айхьа сий дина а долуш, тхан къинош айхьа хьулдина а долуш, тхуна гечдина а долуш дерзийталахь тхо хьайга юха, хӀай тхан Дела. ХӀара бутт тхо ийманах дуьзна а долуш дӀаберзабе ахь тхуна. Кхаба ма деза марханаш кхаьбначарех а, дан ма деза ламазаш динчарех а де ахь тхо. ХӀара бутт тхуна дуккха а шерашкахь, еха заманашкахь юх-юха а баийта ахь тхуна. хьайн ницкъаца а, гӀоранца а, хӀай къинхетамечарех уггаре а къинхетамениг. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, АллахӀан кара дӀало ас шу. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك ربك للأنام رحيما. علمتنا كيف السبيل إلى التقى، كرمت تاج رؤوسنا تكريما. أضحى الكتاب دليل أمة أحمد، ما أعظم الإصلاح والتقويم.